Dios nos permite también el poder llegar aquí y poder escuchar la palabra. Solo en su voluntad es que nos encontramos cada uno de nosotros en este lugar. Y es necesario también poder llegar temprano, porque de esa manera el mismo ser se va armonizando, también recibimos ese preparamiento para poder avanzar, para poder escuchar. Por eso, bienvenidos a los hermanos que también vienen ingresando a la hora indicada, ¿no? Desde las 10 de la mañana. Sí, vamos a comenzar cantando esta mañana. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 49. Himno 49, Es Cristo quien por mí murió. Es Cristo quien por mí murió, mis culpas él borró. Cuán grandes penas él sufrió, cuán grande es su amor. Oh, cuánto le alabo. Oh, cuánto le adoro y siempre le sigo. De todo corazón. Jesús su sangre derramó, el Rey por mí murió, por mí, porque él me amó, mi iniquidad limpió. Oh, cuánto le alabo. Oh, cuánto le adoro. Y siempre le sigo de todo corazón. Oh, nunca puedo yo pagar la deuda de su amor. Estoy aquí, mi Salvador, recíbeme, Señor. Oh, cuánto le alabo. Oh, cuánto le adoro. Oh, siempre le sigo de todo corazón. Vivir en Cristo me trae paz, con Él habitaré, pues suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. Oh, cuánto le alabo. Oh, cuánto le adoro. Y siempre le sigo de todo corazón. Sí, de esta manera Dios nos va preparando para escuchar la palabra, ¿no? Bueno, en una experiencia, ¿no? Alguna vez cuando van a algún restaurante, quieren comer rápido la comida, llegan a sentarse, comer, tomar refresco, irse. Tal vez no, porque estoy apurado, porque mi corazón está agitado. Un día fui, ¿no?, a un restaurante y me invitaron y yo estaba queriendo comer rápido, pero en lo que pedí la comida, ¿no?, tardó 20, 30 minutos. Y yo en mi pensar, ¿no? Ah, ¿por qué no me sirven rápido? Tendrían que servirme rápido. Esto es mejor todavía que cualquier restaurante, ¿no? Pero poniéndome a meditar, ¿no? En realidad, lo que va fritando el cocinero, el ambiente, el charlar, el hacerte uno con el lugar, eso también te va relajando. Y en el momento que ingieres la comida, la comida también se vuelve mucho más deliciosa. Porque poco en poco el olor va entrando, ¿no? Por los oídos, por la nariz, por la conversación de las personas. También por eso, de esa manera, ¿no? El culto es desde las 10 de la mañana, para que poco en poco también podamos ambientarnos, podamos tener esa relajación, ¿no?, en nuestro ser, para que la palabra, el plato fuerte, pueda entrar también en nuestro ser. Por eso, ¿no?, les aconsejamos para que puedan venir temprano, desde la mañana, cantar los himnos, acondicionarnos y que el plato fuerte venga, ¿no?, la palabra de nuestro Señor. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 58. Ya estamos a poco tiempo, ¿no?, para que sea la Navidad. Vamos a cantar el himno 58, Noche de Paz. Noche de paz, noche de amor, todo duerme en derredor. Entre los astros que esparcen su luz, bella anunciando al niñito Jesús. Brilla la estrella de paz, brilla la estrella de paz. Noche de paz, noche de amor. Oye humilde el fiel pastor, coros celestes que anuncian salud. Gracias y glorias en gran plenitud. Por nuestro buen Redentor, por nuestro buen Redentor. Noche de paz, noche de amor. Ved qué bello resplandor luce en el rostro del niño Jesús. En el pesebre del mundo la luz, astro de eterno fulgor, astro de eterno fulgor. Navidad ya viene pronto, ¿no? Es una fecha que la han establecido en el calendario el 25 de diciembre. Pero en realidad Navidad es cuando Jesucristo nace en nuestros corazones. Por eso, tomar en cuenta siempre esto. Jesucristo vino a este mundo para dar su vida por nosotros. Aunque nosotros no lo merecemos, mas Él, por amor a nosotros, murió en la cruz para darnos la salvación. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 60. Himno 60. Tú dejaste tu trono y corona por mí. Tú dejaste tu trono y corona por mí, al venir a Belén a nacer. Mas a ti no fue dado el eterno mesón, y te hicieron nacer. Mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Alabanzas celestes los ángeles dan, en que redimen al verlor. Mas humilde viniste a la tierra, Señor, a dar vida al más vil pecador. Ven a mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Siempre pueden las zorras sus cuevas tener, y las aves sus nidos también. Mas el Hijo del Hombre no tuvo un lugar en el cual reclinara su sien. Ven a mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Alabanzas sublimes los cielos darán cuando vengas glorioso de allí. Y tu voz eterna nubes que hay para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Sí, realmente es hermoso que Cristo viva en nuestros corazones y que Él pueda dirigir nuestras vidas. Por eso también hay muchos que en este tiempo anhelan poder tener esa esperanza en sus vidas y en sus corazones. Aunque están pasando momento y tiempo de aflicción, solamente en Cristo podemos encontrar la paz. Por eso es necesario también ir y predicar la palabra y el evangelio hacia todo lugar. Dios nos ha dado la salvación y es necesario que así como una luz o una campana pueda resonar y alumbrar en todo lugar. También así mandamos, ¿no?, a los hermanos que van sintonizando mediante Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, la prédica de hoy que se va a llevar a cabo. Y también a los hermanos que sintonizan mediante Jerusalén Radio, les enviamos un fraternal saludo. También invitamos a que puedan pasar, venir y ser parte también del cuerpo de Cristo en este lugar, en la iglesia, donde tenemos la reunión de los santos, aquellos que recibieron la salvación. Sí, hermanos, muchas gracias. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 62. Himno 62, Hoy la nueva edad. Caído Cristo ya, gloria a Él, gloria a Él, en pesebre donde está, duerme allí tranquilo. Vedle hoy la nueva da, gloria a Él, gloria a Él, Él. Vedle hoy la nueva da, gloria a Él, gloria a Él. Oh, qué bella Navidad, gloria siempre, amén. Los pastores le verán, gloria a Él, gloria a Él. Ángeles le cantarán desde el alto cielo. Vedle hoy la nueva da, gloria a Él, gloria a Él. Oh, qué bella Navidad, la del dulce niño. Vedle hoy la nueva da, gloria a Él, gloria a Él. Oh, qué bella Navidad, gloria siempre, amén. Magos desde oriente van, gloria a Él, gloria a Él. Oro, incienso y mirra dan al pequeño niño. Vedle hoy la nueva da, gloria a Él, gloria a Él. Oh, qué bella Navidad, la del dulce niño. Vedle hoy la nueva da, gloria a Él, gloria a Él. Oh, qué bella Navidad, gloria siempre, amén. Demos a Jesús loor, gloria a Él, gloria a Él, por brindarnos su amor. Él nació en Belén. Vedle hoy la nueva da, Padre Dios, te damos gracias, Señor, hoy para escuchar tu palabra, que podemos, Señor, en la iglesia también orar por los hermanos que se alejaron de la iglesia, Señor. Permita que ellos puedan tener, Señor, la sensibilidad de tu palabra, Señor. Solamente usted puede poner esto, Padre, para que ellos también puedan volver, Señor, conectarse a la iglesia, Padre. Así también este tiempo, Señor, por las zonas, Señor, oramos también, Señor. Hay muchos hermanos, Señor, que aún ellos todavía no pueden participar. Pero, Padre, solamente usted puede darle el corazón a ellos, Señor, para que ellos puedan conectar, Señor. Gracias, Señor. Queremos agradecerte así, Señor. Denos tu gracia para hoy escuchar tu palabra y avanzar por la fe, Señor. Muchas gracias, Señor. Así queremos agradecerte, Señor, orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Qué precioso, ¿no? En un nuevo día tener esa gracia siempre de escuchar la palabra, ¿no? Que esa palabra fluya a nuestros corazones, ¿no? Continuando con el programa, vamos a tener testimonio de la hermana Marina Arce. A la hermana Marina Arce a testificar cómo Dios trabaja, cómo Dios le dio la salvación. Buenos días, hermanos, hermanas. Y me dieron 5 minutos nada más. Y creo que a veces hablo mucho. Espero me dé la gracia, ¿no?, de poder testificar lo maravilloso y lo grandioso que Dios un día, ya debe ser 16 años, creo, que Dios había preparado algo tan lindo que fue haberme encontrado y darme la salvación, el perdón del pecado, hecha una vez y para siempre, como está escrito, ¿no? Yo antes de ello, por muchos años, desde muy joven, ¿no? Adolescente, creo. Estando dentro de la iglesia, las iglesias comunes, ¿no? Estando ahí, de verdad, solamente veía en mi vida que yo quería agradar a Dios, servir a Dios. Buscaba a Dios por mucho tiempo, ¿no? Queriendo que mi familia también puedan conocer. Y estando así, habiendo congregado por muchos años dentro de la Iglesia Dios de la Profecía, ya Dios me permitió encontrarme con un hermano, ¿no? Con una familia de acá, de la misión. Y me invitaron a un campamento allá en Perú. Y decían, ¿no?, que es un campamento internacional, mundial. Y a mí, guau, se me abrió los ojos. Mundial, nunca he ido a un campamento mundial que vienen de otros países. Uy, yo quiero conocer otra gente, otras personas, otros jóvenes, así yo decía, ¿no? Entonces, eso fue solamente la motivación de poder ir, pero nunca pensé que yo tenía que nacer de nuevo, recibir la salvación perfectamente, ¿no? Como está escrito acá, quiero compartir uno de los versículos. Hebreos capítulo 10. Dice: "En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez y para siempre". Uy, esta palabra es una de las que me hizo libre, ¿no? Escuchando allá, en 4 días de estar dentro del aula del Evangelio, de verdad podía agradecer mucho a Dios el tiempo que el pastor Emanuel llegó hace poquito atrás. Dios me permitió estar en el tiempo del CLF por las tardes. Me dio la gracia de poder escuchar en ese tiempo y ver llegar a los pastores, a los líderes de diferentes iglesias, algunos conocidos, que podía saludarles, pastores también. Me daba alegría y al escuchar nuevamente la palabra, ¿no? Esta palabra exactamente, Dios a través del siervo de principio hasta el fin compartía, ¿no? Acerca de la gracia, acerca de la obra de Jesucristo en la cruz. Y realmente escuchando me daba un refrigerio al tiempo que Dios me había permitido hace años atrás. Tenía tanto agradecimiento y de verdad solo pedía que Dios trabajara también en los pastores, en los líderes, y les diera también esa bendición tan grande de ser libres del pecado una vez y para siempre. El pastor decía, la vida de religión, la religión es diferente a la gracia, a la vida de fe. Continuamente él confrontaba, ¿no?, a los pastores, a los líderes. Y nuevamente para mí era como refrescar mi corazón y que solamente por la obra de Jesucristo, no por nuestro esfuerzo, no por nuestro procurar, no pensando como yo también pensaba, ¿no? Yo soy hija de Dios, sí, soy, pero ¿tú eres salva alguna vez?, me decían. Vamos camino a eso, es un proceso para llegar Así comúnmente se dice, ¿no? Voy camino a la santificación. Pero esta palabra que estaba en la Biblia, nunca yo antes había escuchado a través de los pastores, muchos pastores que conocí, que podían exactamente explicar, ¿no? En esa voluntad, en la voluntad de Dios hecha en Jesucristo al enviar, en esa voluntad somos santificados, el que haya muerto en la cruz por nosotros una vez y para siempre. Entonces, de verdad, en la vida religiosa uno vive procurando, queriendo alcanzar un día entrar al reino de los cielos por su obra, por su esfuerzo. El pastor compartía claramente esa parte y yo tenía tanto agradecimiento porque desde que fui libre del pecado, hace años atrás, Dios también me dio esa palabra, ¿no? Que dice en Romanos 8:1: "Ahora pues ninguna condenación hay para los que están en Cristo Jesús". Ninguna. Nunca más fui condenada. Antes sí, no tengo que pecar, no tengo que mentir, no tengo que ser mala, no tengo que hacer así. Parecía que en los ayunos, en las oraciones, ay, me arrepentía, pero volvía la otra semana a caer en eso y nunca podía ser libre. Pero desde aquel día, de verdad, esa palabra se estableció en mi corazón, que yo no es mi esfuerzo, no es lo que yo quiero hacer o lo que puedo hacer, es lo que ya Dios en Jesucristo hizo para mí una sola vez y para siempre. Me quitó el pecado, la condenación, me libró de la muerte. Por esa gracia hoy puedo agradecer a Dios y de verdad solamente agradecía mucho y tengo tanto contentamiento escuchando de tiempo en tiempo cómo Dios hizo un sacrificio tan grande. Y algo que siempre comparto, ¿no? Y también Dios me permitía entender es que en la ley el hombre sirve a Dios, en la gracia Dios sirve al hombre. En la ley el hombre busca a Dios, en la gracia Dios le busca. Esa es una gran bendición, hermanos, vivir en esta gracia en Jesucristo, ¿no? Por eso puedo agradecer y de verdad tengamos la felicidad, como dice el pastor siempre. Gracias, hermanos, por escuchar. Qué precioso, ¿no? Cómo has recibido la salvación. Cada uno de nosotros, como hermano Henry también en las alabanzas cantó, ¿no? Ese himno, Noche de Paz. En cada uno de nosotros también tenemos un día especial para el nacimiento, cómo Jesucristo nos dio esa alegría, ¿no? Continuando, hermanos, va a testificar también la hermana Marta Villa. Le invitamos. Buenos días, pastor. Buenos días, hermanos. Buenos días, hermana. Buenos días. Y de verdad es una gracia, ¿no? Testificar. Pero muchas veces uno no quiere como decir, ¿no? La obra de Dios, cómo Dios trabaja en nuestras vidas, ¿no? Cómo uno anda cada día después de recibir la salvación. No sé, muchas veces yo soy, ¿no? Así engañado. Mucho testimonio hay en mi vida. Desde aquel día que Dios me encontró, ¿no? Fracasada, endeudada, y también, ¿no? En mis hijos viendo, yo puedo como agradecer a Dios. Realmente, ¿no? Muchas veces, ¿no? Mi ser se rebela, ¿no? Ante la palabra, ¿no? Ah, no, así no. Pero realmente yo puedo ver continuamente la palabra hablando a mi corazón. Me ayuda a negarme a mí mismo. Mi ser dice una cosa, pero la palabra dice otro. Si el siervo te dice en la prédica, de verdad, ¿no? Mi ser es muy malvado, hermanos, ¿no? Pero ¿cómo podía hasta hoy, ¿no? Desde aquel tiempo que Dios me encontró, ¿no? En mi vida, como decía, ¿no? Fracasada, endeudada, arruinada, ¿no? Todo arruinado, así, ¿no? Como David también, ¿no? En aquel tiempo era así, ¿no? Fugitivo, ¿no? Escondiéndose de la deuda, así yo vivía, ¿no? ¿Sí? Yo puedo agradecer con mi corazón muy agradecido a Dios, ¿no? Cómo he pasado, ¿no? Les puedo contar una vida desde que aquel día me encontró Dios, ¿no? Me dio su perdón de pecados, ¿no? Como acaba de decir la hermana Marina. Mi vida también, sí he sido yo encontrado, hermanos, ¿no? Con dificultad. A través de esa dificultad, Dios me enseñó en este tiempo vivir escuchando su palabra nada más, ¿no? Hasta ahora Dios me mantiene, me cuida en este lugar, solamente porque en mi corazón hay pensamiento, pero cada vez negándome, ¿no? Así como la mujer, ¿no? Como anterior también compartía el pastor, ¿no? Esta mujer solo pensaba morir, ¿no? Como esto, y después de esto me moriré, así, ¿no? Ya no había como solución en mi vida, así también yo estaba. Entonces, la palabra, ¿no? Solamente escuchando, recibiendo la palabra, hasta hoy yo podía como vivir, ¿no? Gozoso, alegre, aunque hay tristezas, ¿no? Hay también como pensamientos, también los hijos, ya son mayores, ya no son como niños, ¿no? Como tú quieras dirigir, pero yo agradezco a Dios también, ¿no? Continuamente como yo doy gracias a Dios porque Él me permite cinco hijos, ¿no? Entre los cinco hijos, Dios, Él dirige, ¿no? Yo no, ¿sí? Mi ser malvado pueda desviar así. Solamente yo empujo a que ellos vengan a escuchar la palabra, que tengan comunión, escuchen la palabra, ¿no? Aunque sea una palabra, eso va a servir, ¿no? Para su vida de creencia, ¿no? Dios tanta misericordia tuvo en mí, en mi familia, ¿no? En mis hijos, ¿no? Aquel tiempo que también, ¿no? Mi esposo estaba así en silla de rueda, ¿no? Hablo de 2 años atrás, ya mi esposo falleció. Y también, ¿no? Mi esposo, yo sé querer que por mi manera, ¿no? Escuchando, sé querer obligar a que él pueda como acercarse a Dios. Pero Dios tiene su tiempo. Dios es muy misericordioso, ¿no? Para guardar, cuidar la alma de cada uno de nosotros, de mí, ¿no? De mis hijos. Yo puedo ver eso, ¿no? En este tiempo. Esa palabra donde dice, ¿no? Todos tus hijos serán enseñados por Jehová. Yo puedo solamente apoyarme en esa palabra, ¿no? Para ver a mis hijos cómo están viviendo. Y de verdad muchas veces yo también me enfoco, ¿no? Un día me dijeron: "El espejo de sus hijos, su espejo de sus hijos", decía, ¿no? Entonces, de verdad, ¿no? Yo cuando comete algún pensamiento tienen, ¿no? Entonces yo también primero puedo enfocarme y negarme, ¿no? Mi ser. De verdad, Señor, ¿no? El arrepentimiento, ¿no? En este tiempo también puedo ver, ¿no? Cómo la gracia de Dios, ¿no? Me cuida, me guarda, ¿no? Yo no quiero estar en el coro así, ¿no? Pero me empuja. No soy yo ya, ¿no? No quiero, pero estoy acá, ¿no? Por eso yo puedo agradecer a Dios. No soy yo. Y también, ¿no? En la cárcel. ¿Como quién yo voy a la cárcel? ¿Quién soy yo así, no? Por eso yo puedo agradecer a Dios, ¿no? Solamente a Dios puedo agradecer. Negándome mi ser, negando mis pensamientos, yo puedo avanzar en este tiempo, ¿no? Cada vez negándome, conociéndome como Pedro, ¿no? Pedro, ¿cómo se condicionó? Su condición de Pedro, ¿no? Decía: "Nunca yo te voy a negar", ¿no? Pero realmente, como Pedro, uno viviendo anda. Pedro es la vida, ¿no? Mi vida misma yo puedo enfocar, ¿no? Como Pedro, ¿no? Cada vez yo digo: "Ah, no, yo no voy a dejar". Pero mi corazón, ¿qué dice? "No vayas hoy día. Ah, ¿qué tiene? Cada vez vas". De verdad, hasta en comunión de casados, ya no voy a veces, ¿no? ¿Por qué? Por aceptar el pensamiento. De verdad, la iglesia muchas veces nos dirige, pero mi ser empieza a negarse, ¿no? Si niego, ¿no? De verdad, mi pensamiento negando, y hasta ahora Dios me guarda, ¿no? Mi vida. Por eso yo puedo agradecer a Dios, hermanos. Solamente negándonos, ¿no? Escuchando la palabra, ¿sí? Escuchando la palabra me puedo negar mi corazón, mi ser, mi pensamiento, hermanas. Muchas gracias, eso solo quería compartir. Gracias. Bueno, ¿no? Continuando con el programa, vamos a ver un video promocional del pastor Oxopar, el estudio de Génesis por Cristo TV para ver cómo el siervo muestra, ¿no? Cómo Desde Corea del Sur, el pastor Ok Soo Park nos comparte una enseñanza basada en el libro de Génesis. Creer a Dios es creer las palabras de Él. Eso se llama creer en Dios. Todos los sábados a las 18 horas. Y su reprise, los martes a las 19 horas. Cuando hacemos todas las cosas sin fe, Satanás siempre nos guía por un camino torcido. Él ataca a todos aquellos que no tienen fe en el corazón. Por Cristo TV. Bueno, ahora, ¿no? Continuando con el programa, el coro Nueva Alegría va a brindar dos himnos, Inescrutables riquezas, Es todo para mí. Qué precioso himno, ¿no? Como es todo para mí. Realmente, ¿no? Pedirles a los hermanos que también pongan en modo silencio su celular, porque también ya va a comenzar la prédica, para que la palabra nos fluya, ¿no? En cada uno de nuestros corazones, y los invitados también escuchen, ¿no? Mensaje de Dios mediante el siervo, pastor Andrés Lim, que con todo corazón Dios le brinda, ¿no? Su sabiduría y le da mucha energía para poder compartir su palabra. De esa forma, ¿no? Como Dios nos permite acercarnos, llegar acá para escuchar la palabra, es tan importante esa esperanza. A veces desfallecemos por tantas situaciones, pero Dios siempre es todo para nosotros, es todo para mí. Entonces, debemos estar muy agradecidos, ¿no? Porque Dios trabaja en cada uno de nuestros corazones, ¿no? De esa forma, hermanos, recomendarles que pongan en modo silencio sus celulares, por favor. Gracias. Los que están atrás puedan acomodarse, por favor, hermanos. Sí. Buenos días, hermanos. Buenos días, sí, buenos días. Esta mañana vamos a ver el libro Génesis, el libro de Génesis. Sí. Suma paqarinkachun tukuypaq, kuna Bibliata ñawirisunchis. Génesis librota qhawarisunchis. 41 ch'illayninta ñawirisun. Tukuychu tarinkichis, wawqi masis? Génesis librota qhawarisunchis. 14. Capítulo 41, verso 46, ukawjitata liyt'apxañäni. Jumax walawitat purint'aniptax, janicha. Jani jumanakaxa wakicht'asipxañamawa chuymanakama arunak ist'añataki. Janiti chuymanakaxa prepart'atäpkän, wakicht'atäkänix, kunjams jumanakaxa Tatitun arunakama bendist'atäpxasmaxa. Mä urawa ist'apxañäni. Jumanakatan wakicht'atutapstaxa, janiwa utjkaspati mä jach'a bendición jumanakatakixa. Arunakxa amuyt'apxañasaw ist'apxañ. Wakicht'pan chuymamanxa wakicht'atäñapawa. Janira purinkta ukax, inay ch'usaki purinpachätax, ukapachp ch'usakiraki kutstawaytaxa. Kunapachatixa wali iyawsañampi wakicht'ata arunak ist'aptaxa, jumanakaxa wali suma qullanakjayam phuqhant'ata sarxapxaraktax. Yatiptat jumanakax kunjamsa chuymanakam ist'arapxasmaxa. Utjiwa punkuniwa chuymasax ist'añatakix, ukatxa, Tatitur iyawsaptati jis, iyawstwa sapxi, pero janiw a veces ukhamäkiti. Mä expositor jupaxa wali suma yaticht'i, parlt'i, ukhamaxaya. Kunjamsa jiwasaxa jist'arsnaxa chuymasxa. Jumaxa, ukxa lup'ipxiritati. May kutix seminaristanakaxa usutänapi. Kunapachatix maynix usutax kuns luraptax. Jumanakax usunti kuns luraptax. Nayraqatxa medicamentonak aptanisinaw qullamp umt'ayaptax. Ukhama mä seminaristaxa usutäskän, fiebrenïn. Nayraqatax jupaxa umantiwa qullanak. Kunjamas jiwasa yatiqtanwa, iyawsaw tuqimpi, qullasiña, jakaña. Ukat urapxañama jumanakax saptanxa, Diosaw yanapt'ätam. Ukat maynix siw usutuwa siw. Nayraqatxa qulla umt'irista ukatxa. Uka p'iqi usuxa chhaqtxaspa. Ukham qull umt'asaxa. Yaqhipanakaxa chiqpachapuniw qullatarak uñjasixa. Yaqhipanakaxa uka qull umt'asas janiraki qullatäpkiti. Uka pachpa qull saya umt'askätaxa, jani sumxa yaqhipaxa qullt'asipkiti, yaqhipanakasti ukpacharakiw qullt'ata. May kuti mä doctor ukhamaw yaticht'askäna. Pastorawa ukxa yaticht'askarakïna. Animalanakaxa, uywanakaxa célula ukhamanïpxiw. Plantanakas pachparakiw celulanïpxi. Mayja kastat animalanakas ukhamarakiw. Ukax punkituniw si uka células ukanakax. Sapa mä célula ukax ist'artixa, walja manq't'askañänixa, uka punkist'arixa, uka célulax manq't'asixtanxa, ukat katuqiw siwa. May jist'antasix janiw puedipkiti katuqaña. Kunapachatixa utjix quqanakaxa, ukas manq'arakiwa. Ukaxa, um wal jupanakaxa, ukatawa, ukax umax ña, mä semanan pay kutjamas warxatt'atarakix. Kunapachatixa, raíz uka saphinakaxa, ukaxa umax katuqiw sipi. Jiwasanakaxa jaqïtanwa, ukhamarakiw uka animalanakaxantix um umt'apxixa, ukat ukampirakisa, jupanakaxa wali sum katuqapxixa, jall ukhamaraki jiwasanakaxa, umxa umt'tansa o manq's manq'tanxa katuqaraktanxa. Uka seminaristaxa, usuta seminaristaxa, ukhamax jumax iyawsañamp umt'am uka qulla sasa, ukat qullatayätaw sasaw sixa. Diosaw yanapt'ätam siwa. Ukat jupaxa umt'asi kuns kamachixa, kunas kamachixa, ukatxa qullatäxaniwa. Ukatxa punkxa ist'ariwa, celulan punkupa. Ukatxa taqi kunawa katuqix. Jumanakaxa purinisaxa, kuns wakicht'apxix, chuymas wakicht'añasas. Wali askiwa, chuymas jist'arañaxa, Tatitun arunakapatakix. Ukatxa mantanipi uka arunakax. Ukatxa janiti jist'arkañän uka chuymasan punkupxa, janiw Tatitun arunakapax mantkaniti. Kutiqtanwäkiniwa. Ist'askätawa, pero jani mantkaniti. Ukhamarakiwa usutanakasa qull umt'apxixa, jan iyawsañampixa, ukham umak umt'askix ukat janiw katuqapkiti. Jumanakax chuymanakam jist'aratati, kunjams jist'arapta. Kunsa lup'ipxasmax, uka qullaxa qullt'itaniwa. Jichha alwatanxa, pastorax ukham parlisti sapstinasa. Tatitun arunakapaxa, jumanakarux bendecipxätamwa. Chuymak jist'art'añäni, wali bendecitapxätawa. Pastorax jani sum narux istkituti sapxiw. Arunakaxa irnaqanit janicha, kuna chuymas jist'arañasa wakisi. Akar jutkasaxa, jumanaka inasa, jumanak puras ch'axwanawapxsta. Janiw ist'aptat arunakxa, chuymanakasxa jist'arañasaw, kunjamsa jiwasaxa wakicht'snax. Jist'arañawa. Kunjamsi jumax jist'arasma uka punku. Ist'aptat jumanakaxa, qullaxa, qullañapatakixa jiwasaxa jist'arañasaw. Ukat mä lakamamp lup'iwimamp sistaw, uka qull umt'a ukax wali ist'itaniw. Ukhampuni ukax. Tatituna wakt'ayañawa chuymasxa. Arunakax mantaniwa. Uka sapinakaxa umxay katuqchix. Kuns lurayätan jiwasaxa colegionxa. Ukatxa umaxa wilaru tukt'ayi, qullaxa umar uski ukax, uka jatha kunasa, uka saphixa, uka umax katuqiwa. Ukatxa makhatiwa, kawkhakamas makhatixa. Uka jisk'a plantitanxa, walikamawa purt'ix. Jiwasax kunja, chuymasax kunapach jist'antatäkixa. Mä predicador tuqisa, uka pastorax wal tuqisa, ni walikiti ukhamaw saspa. Cuando jist'antas ukax, cuando jist'anta ukax, mantiti arunakxanich, mä horas isch'ukiskam, qillqaskam, janiw mantkiti, janiw trabajkiti. Ukatawa chuymasax wakt'ayañaspaxa. Jumanaka wakt'ayat jutapta, jist'aratat chuymanakamaxa. Jumanakan chuymanakamat jist'aratachix wali askiwa. Génesis 41, 46, ukat liyt'apxañäni. Liyt'apxañäni. Josesti, kunapachatixa Faraón reyena nayraqataparu irpkatapkän ukhaxa, 30 maranïnwa. Joseasti Faraonan ukat mistsuwayasinxa, taqi Egipto uraqpachwa saräna, qalltäna, uka uraqisti, uka qallta paqallqu suma maranakänxa, walipuniwa achüna. Joseasti uka suma markanakanxa, trigxa walpini apthapïna. Markanakaruwa imayäna, sapa markaru jaytasa, kuna trigunakatix uka uraqinakana apthapkataynaxa ukanaka. Joseasti trigxa quta iranankiri ch'allanwa apthapitayna. Trigusti sintipunixanwa, janirakiwa tupt'añsa puedxapxänti. Ukat ukhama jan utt'asikiwa imt'xapxäna. Janira uka mach'a maranaka purinkipansti Josexa pani wawanïnwa. Asenat warmipampixa. Jilïrirusti Manasés sasawa sutichäna. Sarakïnwa, Diosawa taqi t'aqhisitanakaxa armasisxitu. Ukhamaraki familianaksa, ukxarusti wawanakaparu Efraín sasarakiwa sutichäna. Sarakïnwa, Diosawa nayaruxa wawanaka apayanitu. T'aqhiskta uka markana. Uka paqallqu suma maranakasti Egipto pasxänwa. Paqallqu mach'a markanakawa sartarakïna. Kunjamtixa Josex siskatayna ukhamarjama. Taqi markanakanwa manq'at t'aqhisiñaxa utjäna. Egiptonxa jani utjkitixa. Ukatsti manq'añaxa utjaskarakïnwa, kunapachatixa Egiptonkiri jaqinakaxa niya manq'at awtjayasxapxäna, ukhasti Faraonata trigo mayisiriwa sarapxäna. Ukatsti Faraonaxa taqi Egipto markanakaruxa sänwa, Josean ukaru sarapxam, kuntix jupanakax siskani uka lurapxaraki. Kunapachatixa manq'ata t'aqhisiñaxa taqi markanakaru niya purkän, ukapachasti Josexa kawkhantixa trigoxa imantäkäna uka depósitonakwa jist'arayi, ukata egipcio jaqinakaru aljaraki, manq'ata awjayasiñasti juk'ampi ch'amaniw sartxarakïna. Taqi markanakatwa Egiptokama jutapxäna, Joseat trigo alt'asiñataki, janirakiwa kawkhansa kuna manq'añasa utjkänti. Kunapachatixa jiwasaxa wali kusisitäktan ukhaxa, janiw qhanaw ajanusax uñanaqi. Llakitaki ukhasti qhanarakiwa, ajanuna uk taqi kunas uñst'ayasixa. Awisax jaqinak purax parltan ukhasa, ukat jichhaxa ajanupan qhanaw janiw munkiti parlañ uka jaqimpix jall ukxa. Ukatxa wali kusisitjamaw maynix tukt'i, pero ukat juk'at juk'atxa, kunjamäkitix uk uñst'ayxi ajanupaxa. Kunapachatix maynix parlixa k'arisiwa, ukas amuyt'asirakiwa. Jumanaka k'arista ukxa amuyapxiritati. Jani ajan nayranakax uñkatañ munktat, maysanak uñch'ukis ukat parlaskix, ukax k'arisiskipï. Jani ukax chiqäkitixa. Ukat jaqipura parlasisaxa, nayra nayra uñkatasixa, ukaxa wali askiwa. Wawanakas uka pachparak jisk'atpach jan yatiqapkiti. Janiw utjkänti awkipamp taykapamp parlasiñax, ukat nayrapax janiw kawkhars uñkatan uksa yatipkarakiti. Jisk'atpacha yatiqañax wali askixa, parlt'an ukaxa, ukat alayar uñtasat jumaxa jaqi masimamp parlta, jan kuchixa maysar uñtasacha. Kunjams jumanaka parlapta. Uñkata, uñkataxay parlt'asiptaxa. Parlaptaxa. Ist'kat sasa. Jinchusax ist'i. Arunaka. Lakat mistsu, ukataw ist'i jinchusax. Ukatxa uñkatasisa. Ukatxa naxa amuyt'astanwa. Ukatxa kamsisa. Empatía sas, janiw ist'aña ukakïkiti. Nayranakampis ukhamaraki, ukaxa chuymasata mistani ukaxa. Janisay llamt'ktanxa, llamt'ksnasa jall ukhamarakipi. Ukatxa maynix sientiwa kunjamti parlki, pä ukhamarakitänasa, sasaw maynix amuyt'asixa. Ukatxa jupanakax ukham amuyt'asax wali bendecitaw sarxapxarakixa. Jumanakasa, aka alwatanxa, janir ist'kasaxa. Ukat jumanakaxa wakicht'asipxañamawa. Kunjamsa ist'apxañamaxa. Punkux jist'arat, jumax punkux jist'aratata chuymamanx. Ajanusaw qhananchi. Qhanaw ajanu, nayrax wali jist'arata, chuymapax jisthapit isch'ukiski ukhasti. Ukat jist'arataw siw, janiw ukhamäkit ukax, k'arisiw. Ukat nax esposaxamp awisa parlakipapxir, janiw ist'ksmat, nax ist'asktwa. Janiw ist'istan, ukat ukham ist'kasa ikipurxixsa. Mä hora, pä hora parlkasaxa. Ukatxa qarjtu, ukat ikipurxatxitu. Ukat parlkas, janiw jumax nar munkistat ist'añxa siwa. Ist'asktwa, saskakim sasaw. Janiw narux ist'añ munkistati nayaruxa. Nayax parlañ munta. Ukat ikiwal purxatitu, ukat nax ikxta. Ukat esposax colerasiwa. Kunjamsa ist'añaxaxa. Nayraqataxa, chuymaxaxa, jist'arañawa. Chuymax ukham jist'araxa. Nayraxa qhanarakiwa, ist'kta ukhaxa. yaqhipanakaxa ist'apxiwa, amuyt'asipxiwa. Uka chuymapaxa jist'antatawa uka kullakan, uka jilana sapxi, cuadernoxa escribiskchixa. Janiw ist'kaniti siwa. Kunjamsa yatsnaxa. Naxa walja tiempowa yatichta, sänwa pastorax. Uka seminaristanxa jach'ach tukuñaw utji si. Ajan jupan qhanawa. Ukatxa, ukaxa ist'asiwa, kunjamsa yatispaxa. Kunapachatix maynixa parli, parli, arunak ist'i, jupa pachpas parlarak. Ukat pastoraxa ukxa amuyt'iwa. Ist'iwa, ukaxa, uka jilatax ist'iti, jan ukhaxa jisk'achaskich arunakaru, sasaw pastoraxa amuyt'asi. Pastoraxa iyawsaña jaqi, iyawsaña tuqi jaktanxa uk yatichixa. Ukat jumanakan chuymamanxa may lup'iptaxa. Amuyatat janjamaki khitisa ist'kiti. Jiwasax utjaskchituxa chuymasax, kunjamatsa jan ukxa amuyksnax. Matrimonio janisay parlkpan. Esposas qunt'asi, esposos ukat parlt'apxixa qhanawa. Jumanak yatiptaw qhanawa, jaqi masimaxa ist'aski. Ay, jilaxa, wawaxa janiw ukhamakan nayraxa. Kunats ukhama. Taqikunaw yatisi. Kunjamats ukaxa k'arisispaxa. Yaqhipanakaxa janiw yatkit, jall ukhamanakak parlapxaraki. Dios nayraqatanxa, Diosax q'al yatxixa. Génesis qillqata liyt'tanxa. Jumanakar parlxayt'ay munapsma. May kutixa Corea markat pastoraxa, Misión Buenas Nuevasaxa, Misión Buenas 200 iglesianaka utji uka jach'a markanxa. Mä uruxa uñkatasax iglesia taypinxa, walt'at wawanaka utjäna, casarasipxarakiw jupanakax waynäxapx ukax. Ukham yaqha wawanïxapxaraki, jupanakax jiltawayxapxaraki uka jisk'itanakax. Ukatxa arunakxa wal jisch'ukawapx jupanakaxa. Ukat jupanakaxa colegionsa sarapxarakiw yatiqirixa, yatichäwinaka. Wawanakax kunayman munapxixa. Qullqinïña, jiltaña, estudiaña, mä título, cerveza umaña munaraki, uka cigarronaks pitañ munaraki, vicionaks katjirjamarakiw, iglesia taypinxa lurañ muniw jupaxa. Pastorax uk uñjasixa, wawanakasa wali sumsay uñkatchistuxa, anqäxan jan walinaksa yatiqapxarakiwa. Ukhamaw tiempox pasakipti. Ukat juk'amp juk'amp jiltasaxa yatiqasipkakiwa. Ukat pastoraxa amuyt'äna. Iglesia taypinxa colegio lurañäni. Hermanonakax utjiw maestros. Jupax yatiñanak churapxani. Ukat Tatitun arapsa churaparakinäniw. Jiwasan iglesianxa colegio utjañap. Lincoln satarakipï. Kunjamas jumanakatakixa colegios pachpanïsna uka askispaxaya. Secundariata jilanakaxa uñjiwa iglesiax colegion utjatapxa, ukat wawanak khithanipxiwa. Taqi chiqata wawanakxa colegiorux sarapxix, arunaksa ist'apxaraki, yaqhipa iglesianakan. Yaqhip colegionakan. Centroamérica uksa tuqiru sarawatana arunak qhanañchiri. Yaqhip autoridadanakaxa, janiwa, jupanakaxa ukankapxarakïnwa. Pastorasti taqi colegionakana irpiripawa. Jupaxa wali suma yatiqa, jakañatak yatichäwinak yatichapxix. Ukax wali askiwa yatiqañaxa. Educacionata parlatayna, jupaxa colegiota, jupaxa cargo luranxa. Uka autoridadasti wali askin jupatakixa. Ukat juk'ampix kunasa educacionaw wali askixa. Mä markaxa jani sum yatichkiti yatichäwinakxa. Qullqi tuqitsa wali qullqinipxiw sañäni. Ukat wali suma, wali qullqiniw, janiw educación yatichkiti. Autoridadnakxa janiw utjkiti suyt'äwix aka uraqinx sapxiw. Ukatxa parlarakiwa. Ukham parlasasti, ukatxa sarakiwa. Kunjamsa ukaxa jathachixa uka. Ukatxa apthapirakiwa satantatatxa. Soya jupax satanti, ukat soyarak apthapiraki. Mango, mä quqar satantixaya, ukat kuns apthapixa cosechanxa, achunakapa. Jiwasan chuymasan, wawanaksan chuymapax kunjamasa. Uñisisiña, jisk'achsin kunanaks jupanakax yatiqasipki. Uñisisiña jupanakaxa yatiqix, suyt'äwi yatiqix, ukatxa jupanakaxa suma sataña achuniyaw, jall ukanak jupanakax yatiqapxañapax, jumanakaxa ukham nanakax yatichaptxa, kunsa nanakax mun wawanakasan chuymapanx kuns utjañapax, kunas satantatañapaxa, kuns jiwasax jatantañänixa, satantañänixa, munasiña, yatiña, ukatsti, ukatxa arunaka satantarakiñänixa. Diosan chuymapanxa, jupanakax jiltapxiwa, kunjam sakani, wali suyt'äwinakani, Tatitumpi, ukaxa, jisk'akjamakis amuyasi, ukhamaw maynixa. Amén, hermanos. Aka alwatansa pachparakiwa, wawanakatakikikaniti. Juma pachpa, chuymanakamana. Kuns jumanakaxa satantaptaxa. Kunjams jumanakaxa cosech apthapipxätax. Proverbios capítulo 27. 27:17. Liyt'apxañän taqini, capítulo 27, verso 17, Proverbio uksan liyt'apxañäni. Jikxataptati, liyt'apxañän taqini. Kunjamatixa hierroxa yaqha hierrompi liq'xasa ariptayataxa, ukhamarakiw jaqixa jaqi masipana suma amuyt'ayaraki, siwa. Ukham yatichistu jiwasarux kunjamaspas ukxa yaticht'istuwa. Kawkhat sapsuxa. Mä jach'a qalata apsupxixa, fierro lurañatakix. Ukaxa, wakisiwa ukaxa utjañapax. Uraqiti apsunaxa janiw ukhama walikaspati. Janiw wali alanïkiti. Ukatxa fierro apsupxixa, ukatxa hornoru uskuntapxi. Ukaxa 1500 gradoru ukxa apkatapxi, wal junt'untañapatakix, hasta 2000kama purt'ayapxi. Ukatxa apsunipxarakiwa. Ukat apsunsin kamsapxisa, uka hierroxa chatarrkama fundir ist'aptati, fundiñax kun sañchi muni. Liq'intixaya. Hornoru fundicionax uskuntaña. Ukatsti, ukatxa wali ukax liq'xapxi. Ist'asiptat suma, qhipankirinak ist'apxaraktati. Hornot apsusaxa, kuns ukat lurañaxa. Ukatxa liq'intañawa, wali suma fierronakaxa, ukataw mistanixa. Martillo ukanaksa. Ukat aka qillqatan saraki kunjamtix hierroxa yaqha hierrompi liq'jasa ariptayataxa, ukhamarakiw jaqixa, uka jaqi masipampixa suma amuyt'ayataraki, siwa. Mä jaqix kunjamas wali kusisit jakasispaxa. Amuyt'aptati, ch'ama chumanakataki. Jiwasaxa hierrot paltanxa. Yaqha mä hierrox, yaqha hierrompi, fierrompiwa awsasi. Kunjamsa awsaspa mä jaqix, mä jaqiru. Jaqixa taqi, jaqi masiparuxa suma amuyt'ayaraki, siwa. Ukatxa hierroxa hornor apanti, ukatxa liq'iwa, ukatxa wali suma tukt'ayxi. Janira uka hierro chatarrakiw. Kunas chatarrax jumanaka amuyt'aptati, uka kawkhar sumax apasmax. Jani kun uka chatarrax kunjams apnaqsnati. Jani wali alanikiti. Walt'at jilanakampixa. Jaqitakixa. Wal jaqixa kusisiñ muni. Uka jaqin palt'irista, kunjamaspasa, uka wali suma. Wali suma, contento ukax. Jumaxa churitasmati. Suyt'äwi. Janiw uka jaqixa ist'añ munqhiti, kunapachatix jan sumäqi ukax. Kunjamsa awsix jaqixa, jaqi masiparux. Ukhamarakiw jaqixa taqi jaqi masiparuxa suma amuyt'ayaraki siwa. Chuymanakam jist'apiptati, mayamp liyt'apxañäni. Kunjamsa, nayraqatxa hornoru uskunti, ukat apsu, liqxi, liqxas, liqxasasti, ukatxa wali suma fierroru tukt'ayxi. Ukatxa wali sumaxiwa. Chatarxa janiw yaqhipaxa munapkiti. Amigosana, amigosana chuymapax muniwa yanapt'aña, amuyt'aña. Mayamp liyt'apxañäni. Kunjamatix hierroxa, yaqha hierrompi liqxasaxa, ariptayataxa. Ukhamarakiw jaqixa, jaqi masipampi suma amuyt'ayataraki. Jaqixa muniwa, jaqixa, uka suma hierro, ukhamarakiw jaqixa, ukham amuyt'aytanxa, janiw munapkiti ist'aña. Jan nayar jutamti sapxiw. Niya narux uka jaqix parlxaytpati sapxiw. Chuymapas kunjamas ukax amuyt'asnati. Yaqhipanak muniwa jikxataña, amuyaña. Ukat wali kusisita. Ukat juk'ampi, juk'ampiw siguiñ munix. Empresans uka pachparakiw. Ukat ukham trabajkasax dueño janiw munkiti. Jumax janiw waliktat jumax sarxam sawi. Ukat mä inixa wal sum trabajix. Janiw akax trabajañ munkit sarxam siw. Ukhamaxaya, taqi mayni uñjaptax ukanakxa. Jaqiruxa, wal kusisiyix suma parlt'ir amuyt'ayirixa. Aka pachpansa, ukhamarakiwa. Kunjamatsa ukxa yatichistu, kunjamatsa wali sumaspaxa, ukxa yaticht'istuxa. Jumanakax jaqirux jiyt'aptati, jumanak tuqir kutkatayasirixa, jumax janich munktaxa, sapitakiñch muntaxa. Akanxa, ukat sarakiw 17. Kunjamatixa hierroxa, yaqha hierrompi liqxatasa, liqxasa ariptayaxa, ukhamarakiw jaqina, taqi masipampi suma amuyt'ayataraki. Qullqi churi ukatxa, wali kusisitjamakiw amuyatatxa. Qullqi. Ukaxa, uka amigomar sumaptayati, sumaptayiti. Qullqiti, quricha, suma manq'acha, kunasa kusisiy uka jaqiruxa, uka chacharu. Jumanakax munapxirikta, mä chacha, mä warmsa, ukat jitiqtayxaptati, yaqhipanakaxa sallqawayxarakipi, ukat ukham, ukat janiw munxtati parlañax, ukham sallqaypana o janiw maynix jakkaspati wali sumxa. Amigopana ajanupaxa, agusiwa khiti. Jaqi masinakasaru. Amén, hermanos. Yaqhipanakax sallqapxituwa, usuchjapxituwa. Kunjams uka jaqix naruxa suma yanapt'itaspax sapxsti, inas jan amuyt'añ puedipkstati. Liyt'apxañama wakisi. Kunjamatixa, ukhamarakiwa, jaqixa taqi masipampi suma amuyt'ayataraki siwa. Kunsa jichh muniwa, ukham muniw jumkipkaña, sarnaqaña, wali sum parlakipasiña. Mä chachaxa ukham decidix yaqha chachar. Kuns lurani. Mä fierrox wali suma apnaqañatakix kunjam lurañaspasa. Ukat uraqita apsusakit ukhama suma fierrospaxa, janiw ukhamakit. Nayraqataxa fundicionar hornor apanti. Ukaxa 500 grados, 2000 grados puriñkama. Ukanxa, ukatxa walt'ata hornonaka utjix, ukanxa, ukham uskuntapxi. Apsunxapxi, ukat kunampis liqt'ix. Hierro ukax. Mä jaqixa munarakiwa amigopaw saraña, ukatxa, ukanakarus jisk'achjiñ munaraki. Kuns parlaski. Jumanakax kunjamsa amuyt'apta. Walikiskixaya. Chikat chikata. Hornot hierro apsuni, kuns ukat lurixa, wal jawq'ixa. Ukat walikiti uka liq'iñaxa. Ukat jan walimpi, ukat t'aqhisiñamp ukhamakiw jan walikit, ukat kunapachatixa uka pastoraxa jarun, pay kuti liqt'i, liqt'i, ukatxa trukakiptiwa. Ukat mayamp liqt'ixa, pay kutikim walj kuti, liqt'i ukatsti, kunas kamachix, amuyt'ayistuwa, ajan jupas mayjakiptawayiwa. Ukaxa mä útil ukhamaspawa. Hierrona, quqanakan hierropax kunasa. Ukaxa jiwasax sarañasawa. Martillonaka, machetenakampi, uka quqanak apsuñataki. Ukhamata qulla lurasina aljañataki. Kunjamaspas ukaxa. Ukhamakit p'iqipurakiti jawq'asipachanixaya. Esposaxa suyt'itu jupampix parlaw sasin, ukatxa. Janiw ukampixa askichkasnati mä jaqi masiruxa. Sumata jiwasaxa Tatitun arunakapampi amuyt'añaspa. Ukat, uka jaqisti chuymapan punkupxa jist'arañaparakiwa, ist'añatakixa. Ukhamat uka arunakaxa mantarakix chuymaparux. Kuns parlsnaxa, jumaxa suma uñaqt'aniwsnati, ukat esposa ist'iti, ukat esposax kusisitawa. Jumasti, ukham suma jaqirakïtaw, suma uñaqt'anirakïtaw sapxiwa. Lakatxa jan walinakati mistani kunjamasa. Ukat ist'asax kamsisa. Amuyatatxa alwa jan lak jariqt'asktan ukaxa, thuksaxay lakanakasaxa, janiw ukax sum jariskatanat sapxiwa, ¿no? Ukat mä, kumaru liq'intkiristams, ukhama thuksa lakamax satax mayjt'astax. Mayampi sixa jarisim, jarisim si. Ukatxa maynix uk ist'as, jariqasxa, sasaw jarisqix. Ukatxa cambixiw jupax, amuyupax jarisiñaw sisxiwa. Diosaw bendist'ätam sapxi. Ukat aleluya, amén sxapxi ukat jupanakax. Ukham parli. Matrimonionxa kunjams parlapxixa. Jornalaw jupanakax jakapxi, sapüru, arumayuru. Jupan chuymanakapamp jikthaptiti warmixa, chachan chuymapampi, y chachasti warmin chuymapampix mayar tukt'iti. Jumanakaxa utjawayman ukxa jiskxatapxaritati, yatiqaptati. Akuchaxa, jumanakakichi ukhamaxa, kunjamaruch munapta ukhamakich chhanaqaptaxa. Kunjams jumaxa parltaxa. Ukhamatix jiwasaxa, jiwasak ukham jakañänixa, janiw utjkiti kusisiñaxa. Jani sumakiw jakapxi chacha warmixa. Ukatxa, uka fierroruxa, jupanakaxa, wali, wali jupanakaxa liq'xapxi, ukatxa moldeapxi, wali suma uka fierroxa tukt'xixa. Ichaxa, ukhamarakipï jaqixa, wali mayjt'es, mayjt'es, mayampi, mayampi parlxayaxa, ukat amuyt'asxiwa, chiqaptawxi, wali sumäxiwa. Ukat yaqha jaqinakas wali sum jakapxaspa, jani lurapki ukhasti. Kuna ratutix jani moldeasipki ukhasti. Diosaw bendicitam. Amén. Jall ukaw. Walikiw, walikisktwa, sapxiw. Jikisiñkama, sasaw sarawayx. Buen día, aleluya. Diosa bendicitam. Wali sum lart'asisa. Jani ukhamakiw jakix. Janiw wali suma kuna jakatapas yatiskiti. Janiw kusisiñax utjkiti uka vidan. Walt'a jaqi ukham jakapxix. Wali jaya maranaka. Uka chuymapanx imt'asa, imt'asa. Uka fierroxa laq'ankänwa. Ukatxa apsusaxa, ukatxa fierrom, fierrom jikthapti, ukatxa kunsa luri, hornoru apanti, ukatxa fundición luri. Ukat fundicionatxa apsunxiwa. Ukatxa liq'suwa. Ukat mayamp, mayamp liq'su, liq'su, wali suma moldenxa, wali suma fierro tukt'awayxi. Kunas juk'amp sumaxa, kunas juk'amp sumaxa, ch'axwaña, uñisisiña, ukati mejoraxa. Jaqinakaxa tuqisisipki, uñisisipki, ukatwa askixa, chuym usuchjasipxix. Maynir, maynir chuym usuchjasipxi. Orgulloso maynix tukt'x. Mayx janchikiwa. Jumaxa aynacht'atawa siwa. Jumax ukhamat, ukhamti jumax jakätaxa, matrimoniomax janix nayraqatar sartkaniti. T'unasïtawa. Janiw wali jaktati. Kunapachati may liq'intituxa, mayjt'asiwa. Janiw ukakipkiti. Juma jani, jach'ach tukiritawa, jisk'ar tuktam, juma amuyt'asimaya. Diosax trabajini jumampi. Ukhama parlxayap nanakax. Uka jaqixa isti, ukat juk'at juk'ata trukakiptawayi. Ukatxa jaqimpix parlxiwa, mayaru tukt'xi, ukatxa parlakipt'xiwa, jaqi masinakapampi, ukatxa lurañatakix mayak amt'apxi, jumax jilata chuymam cambiam sapxiwa. Arunakanxa akham saski. Jumaxa. Kunapachkamas juma jakxat ukham jan amuyt'asiri. Jach'achakiw sarnaqasktax, janiw jisk'ar tuktati. Ukham parltanxa. Sis ukhampuniskiw, amén, sapxi yaqhipax. Janiw jikxatapkit awisax sarxiw. Pastorax siemprepini parlaxa. Coreano tuqisik tuqisiski. Utar sarxamsa. Janiw jupax jikxatkiti, chuymapar imantas. Kunapachat jikxata. Diosa bendecitam. Sakiw sixa. Janiw ukhamampi jaksnati. Matrimonio taypins ukapachparaki. Jaqinak puras ukhamaraki. Iglesiaru jutapxa. Uka chuymampi jutapxa. Kunjamsa uka chuyma manqhan jakaspax Diosaxa. Fierrompi, fierrompixa awsasiwa. Ukatxa wali suma fierroru tukt'ayi. Ukax wali suma suyt'awi. Jan awsaskixa, ukasti chatarrakiw, jan sirvir fierrokiw. Inasa janchinxa lart'aschispa, sum parlchispa, sumanak arschispa. Pero jakawipax janiw kunäkisa. Jupax jikxatañapaw. Amén, hermanos. Kun uk jikxatañatak kuns lurañapax. Chuymap jist'arañapaw. Kuns ukat parlañaparakix. Kunas chuymapan utjkixa, uk arsuñapax. Ukatxa kusisitätwa. Awisax nay utjituwa mä chuyma usucht'atätu, saw maynaxsi. Janiw ukaxa arum ikiñ puedti, colerayituwa, uka arunak amtas, kuntix siskitu uka arunak amtas colerastu. Sasa usuchjatät chuymax sapxiwa. Awisax coleratätwa. Jani nayax pächastwa. Mayjt'astwa. Ukatxa, mayni parlapxixa, ukatxa juk'at juk'at trukakiptaywayiwa amuyunakapaxa. Jumana ajanunakamaxa uñch'ukisinkipktawa. Jumanakax awsatäptat janicha. Nayrjamakïtacha. Mä jan sirvir fierronakjamakïptacha. Janich suma amuyt'ayapksma. Kunjamsa jumanakax inas kuntix chuymaxan utjki. Ukaxa, jani sum amuyt'kti. Parlt'añ munt jupampi, jall ukham sapxam, thaqtapxam. Arunak ist'asaxa. Diosax bendecipxatam. Walja maranaka jutapxi, arunak ist'apxi. Janiw jakawipax trukakipkiti. Juk'amp aynacht'i. Kunatsa ukax ukhama. Kunatsa jan jakawipax trukakipki. Uka jan sirviriki, jall ukhamakiw sarnaqi. Ukatxa, wali sumax kusisitañamaw, jumax sarnaqañama. Amuyt'asina, trukakiptata, wali suma jasaki, kusisita. Ukhama utjañapaw mä trukakiptäwixa. Pero jumanakatax jichhakama jan trukakiptapkstaxa, janiw askïkiti. Juman ajanusan ukax parlaski. Kunjams jiwasaxa. Kunsañs muni. Chachaxa wali ch'amaniwa. Chachapurax ukham. Mä anuruxa, mä anuxa, o sinos mä animalax jumanakaruxa awsiristamti janiw. Mä tiempokiw jumanakarux irpnaqapxta, wich'ink'apas unuqt'ayasas, laxras samaqt'as jutis, ukat jallq'arti ukhama, kunats jachtax, sasaw dueñoparux six. Mä ratukiw trukakiptaspax. T'aqhisiña, mayjt'asiña ukxa, mä animalax trukakipiristamti, janiwa. Walt'at qullqinak jaküt ukas trukakipiristamti jakawimaxa. Janiw ukhama, ukaxa trukakipiña, punkux jist'antatak ukaxa, janiw trukakipäwix utjkiti. Jutaskiwa. Ukat kunjams trukakiparistamxa. Arunakakiwa trukakipix jaqiruxa. Diosaw ukxa luri. Nax akhamätwa, sasaw maynix Diosaru parlxayi, oración taypina. O bien mä consejerïmayi pastoraru saraki, parlxayt'arakhamakiw. Ukat Diosaxa jupanak tuqiwa yanapt'atamxa. Naruxa liq'intkitaspas ukhama. Janiw waliktat situwa. Diosat jayanktaw situwa. Nax supayankt situwa, kuns parli. Nax askïtwa. Arunakan ukham si. Jumanakax supayaptawa. T'unjasipxäta, arrepientisim si. Ukaxa liq'intituw ukaxa, usuchjituwa. Janiw pastor nax akham lup'ta, ofrendta, sirvta, nax pichtwa, yanaptwa, ukas supayankarakiti, saw six. Ukhamätan uka chuymapax uka jilanxa. Arunak uñjatañäni. Diosaw churtam uka waxt'äwxa. Jaqin chuymapat jan walinakakiw mistani. Kunats jumax ukham lup'ta. Ukax supayankiwa. Ukatxa, uka jan wali lup'iwinakxa apanukuñapawa. Diosax, ukat vueltata, uka jan walinakxa apanukun ukaxa, Diosax bendiciniwa. Maynix parliw jupampi. Nayax diezmo churta, ofrenda churta, taqi kun lurta, siw. Juman chuymamax jayankaskiw Diosatxa, lurasktapi akanx sarnaqasktam. Jumapacharukiw katt'ayastax, jumax amuyunakamarukiw katt'ayastax. Ukhamanakaw utji. Ukax wali amuyt'añawa. Qillqatan siwa. Fierrompi mä yaqha fierrompixa awsasiwa siwa. Uka hierroxa tukt'awayxix awsataxa. Uraqit apstan fierroxa, ukatxa hornoru uskuntan. Hornot funditaxiw, ukat apsuntan. Ukatxa mä yunqueru usktan uka fierro, ukatxa mä jach'a martillompi uk liq'xix awsjix. Ukatxa wali sumit apsxix, formani, kunapasay. Jall ukhamarakipi mä ejemplo anchhit amuyt'ktan ukaxa. Jichhax jall ukhamarakipi jakawisanxa. Arunakampipi jiwasaruxa trukakiptayistaspax. Mayni jaqimpixa awsasirakiwa. Chiqpacha amuyupax apsu maynix. Chuymankchixay, mayni apsu, mayni apsuraki, ukhamataynasa, jall ukhamata amuyt'as. Jumaxa ukhamätawa. Nax akham luristaxa. Ukhamat, ukham, nayax wal munayasmax, janiw nayaxa ukhama amuykayäti. Jumax ukhamätam amuykayäti. Jani confiëkänti jaqi masiparu. A ver, sitam. Wal usux chuymapax. Kunsisa uk uñt'asax. Usuchituwa satanakapax, lakanakapax, usuchituwa uka arsutanakapax si. Qullqi uñtatan ukatati, kunatsa taykan pucha, chuymapax usu. K'arisiw, janiw ukatxa, taykax saspa, wawax taykar saspa, qullqiw munta, yanapt'itaya, churitay saspaxa, churaspaw taykax, pero janiw jupax confiëxiti, porque k'arintiwa, negasiwa. Jall ukham, ukata jan confiax utjxiti, confianzax. Ukawa taykarux usuchjata. Janiw wawaxax narux katuyaskituti. Janiw qhan arskiti. Imt'iwa. Ukham imt'i. Imt'arakiki, mayansa imt'arakiki, k'arisirak ukhamaw. Ukat narux qullqi uñtatistax. Ukat jumaxa, narux chiwimaxax usuta. Janiw narux chiqa arskistati. Mä jaqi, yaqha jaqirjam nar uñjkista, janiw taykamarjam uñjkistati siwa. Ukatx paninit parlasax taykaxa, awkim, taykaxa, yuqampi, upuchampi parli. Ukhamata jumax, ukat nayarux ukham usuchjistax siwa. Ukat uka yuqas upuchas vueltat qullqi uñthatanit mamaparuxa. Taykan chiwimap uñt'asaxa, vueltat lunthatanit janicha. Inas yaqhip wawaruxa, taykapax jachak jachaskpan sarakchispa. Yaqhip wawanakaxa, chiwimap ch'allxtasi, ay, mamitaxax jachiw, na qullq lunthat ukat jani kuchak lunthatxät sas amuythapisiw. Jani jachaspat taykaxax. Jani ukatxa qullq apsxiti. Taykax jacharakispa jani kuchak apsxäti. Ukat suyt'xiw, janiw juk'ampi lunthatxiti ni k'arisqisa. Ukatxa taykaru thaqti, ukatxa taykaru siwa. Yanapt'iti, janiw lunthatañ munxsmati, pero na sumat yanapt'ita, mayt'ita, o churita, sas. Janiw anchhita qullqinikti. Nayax taqi kun churay munsmax, pero anchhita janiw utjkiti. Ukatxa, walikiw, nax amuyt siwa wawax. Jall ukhamat amuythapisixa. Wawax amuythapisi, taykax amuythapisitaki. Chacha warmi, wawampi, awkimpi o taykampi amuyt'aptati? Jumanakax amuyt'asiptati? Kunjams ukham parlaskixa. Jumanakaxa Tatituru iyawsaptaxa, jakäwinakamanxa. Kunas ukat purix. Kunats usux puri. Kunats nayarux ukham jan walix utji. Taqi kunat jupaxa walt'i, jan walt'i. Chuymap usuchayasiwa. Kunats ukax ukham purix. Tatitump parltati. Tatitump parltati. Jumax Tatitur awistati, ukhamat, akhamat sasaxa. Kunats nax qhispiyatätwa, iyawsaraksmaw. Kunats akhamatxa, trukt'itaya, yanapt'itaya, amuyt'aytaya siwa. Awisax pächasiñaw mantañ munxitu, yanapt'ita, amuyt'ayita, arunakama. Chiqaru sarxarañ munta. Amén, hermanos. Diosaxa kamspachasa. Tatitux uñist'ayiwa. Kunapachatixa, Tatitux uk uñist'ayixa, ist'iw uka jaqix reconocexa errorapxa, jaqixa kusisitawa. Ukakipkarakiw Diosax kusisi kunapachati jumax trukakipta ukhaxa. Na, wali sum nax luraskta. Ofrendtwa, Dios pagar, Diosaru. Pastorarus wali sum ofrendt'ta, lart'asi, wali sumäkaspas ukham. Pero janiw ukhamäkit jupamanqhanxa. Seminarionxa yatichiwa, pastor Roxupar jupaxa, seminario 1, seminarionxa, Génesis 1 y 2, ukanakata. Kuns kawkis liyt'apxätax. Génesis 16 liyt'ax, jall ukham. 16 yanapt'iristu. 17 yaticht'apxarakir. 18 yapt'a, jumanakasti, chuymanakamansti, janiw arunak sum katuqapktati. Inamayakiwa. Yatichasipksma inamayakiwa. Nayaxa yaticht'apxirisma. Kunats inamayakispaxa. Jumanakan chuymanakamaw ist'antata. Janiw katuqapktati. Kunapachatix mä jaqixa manq'ataw utjayasixa, mä cuchara manq'a churi, manq'asaxa. Uka estomagoru manti, estomagox kuns luri. Acidonakaw uksat aksat mistap, ukat uk q'ala ñut'ijixa. Ukhamxa, uka alimentanakxa, cuerpoxa, suma apsuxa. Arroz manq'i, ukat kuns lurixa. Kusisitaxa. Ukatsti, nayr ist'ari. Nayrax janiw sum uñjkayät, manq'ata utjasiyät. Jumanaka ukxa, ukham amuyt'apxiritati. Sarnaqiwa, jalnaqiwa. Ukat uñjapxixaya. Manq'ata utjata ukaxa. Ukat munta manq'aña. Ukhama, jumax ajay tuqinxa. Ukhamaraki manq'ata utjtam, Tatitun arunakapx jumax munaraktaxa. Estomagomaxa trabajixa, arunakarxa, uka pachparaki. Jakawinaksan. Ukat uñjiwa. Trabajoxa uñji. Manq'ata utjasiptat jumanakaxa, arroz manq't'aptaxa. Ch'am churaptam janicha. Ukat kuns jumanakax mä cuchara manq'antapta ukat jumanakax manq'ata utjataxa samarxiw. Suma manq't'atäxaptaw, jani manq'ata utjasiñ utjxiti. Jani ch'am jani ikti saptaw. Mä cuchara arroza manq'antaptaxa, trukakiptiw, juman jakawimax. Aka alwatanxa, nanakax ist'asiptu uka arunaka. Janiw uk kipkäkiti. Amuyt'aptati. Nax ukhamaraki, jichha semanaxa, nayax sarawaytu Colombia tuqi, Yungo Park, jupa akankäna. 70 iglesia utji uksanki. Misión Buenas Nuevas presidentepax ukankarakiw Colombia markana. Nayax ukar sarawaraktwa. Nayax arunak ista wali kusiyata. Iglesian kunaymani uñjasïna. Ora qalastanxa. Wali qullqix munasa aka iglesiana. Pastoraxa parlaway waxt'äwi tuqita. Wal kut istan jiwasa waxt'äwitxa, qhispiyasiñata, ukat jiwasa katuqtanwa, qhispiyat waxt'äwi tuqi jiwasa qhispiyasiñ katuqtanxa. Jumanak ist'apxaraktaxaya. Pastorax kunjams yatichaskäna. Kun waxt'äwixa. Wali sum amuyt'ayañaxa. Inakiwa waxt'äwi katuqañaxa. Waxt'äwi katuqañaxa, inakiwa. Waxt'äwixa, ina ch'usaki. Jupaxa 100% sänwa. Nayax ukham ist'arakiyätwa. Chuymaxarux wali bendecitänxa. Efesios qillqata thaqt'asipxama. Efesios capítulo 2. Efesios capítulo 2, verso 1, ukaw liyt'apxañäni. Diosaxa Cristompi chikawa jumanakaru jakaña churaptamxa, jan wali lurawinakamana ukhamaraki juchanakamana jiwatäsipkayätawa, ukkhaxa Janiw jiwasaxa juch lurañ munkayätanti, y supayaxa juchxa lurayistänwa. Supayana instrumentopäyätan jiwasaxa. Jiwasaxa supayax apnaqistuw munañaparu. Janiw k'arisiñ munkti, ukatxa k'arisirakikta. Janiw wachuq juchan sarnaqañ munkti, wachuq juchan sarnaqarakiwa. Jupapacharakiwa. Ukatxa ukhama sasinaw jiwaspacha juchanchasta. Diosaxa Cristompi chikawa jumanakaru jakañ churapxtam, jani wali luräwinakama ukhamaraki juchanakamana jiwatasipkayät ukkhaxa. Akapachana sarnaqäwinakaparjamawa jakasipkayätaxa, kawkïri ajayutixa ñanqha ajayunakaru apnaqki ukhamarjama. Ch'amanchki Diosaxa jan ist'irinakaruwa uka ajayu munañapa lurasina. Taqi jiwasanakawa ukhama nayrapacha jakayätan, munañanakaparjama sarnaqasa, janchin munañanakaparjama phuqhasina, amtäwinakamarjama sarnaqasina. Ukatpï Diosan axsarkaña mutiwäwipa mayninakjama katuqañasaxa wakisirinxa. Lup'iwinakasana, colerasiñanaka, jumanakaxa colerasiñan supayan wawanakapäxaptawa. Ukham yatichas qillqatxa liyt'asktanxa. Ukampis Diosaxa jach'a khuyapayasiriwa. Walraki munasipxarakistu. Ukatwa Cristompi chika jakaña churistu. Juchanakasa jiwatäkchiyätan ukasa, ukhamaxa jumanakaxa Diosan khuyapayasiñapatwa qhispiyatäptaxa. Diosaxa Cristo Jesusa chikawa jaktayistu. Jupampi chikawa alaxpachana qunt'ayarakistu. Kunasa jiwasaxa kunakis utjänxa. Diosax wal munistuxa. Qhispiyistuwa. Jesucristo khithanitäna. Jumanakaxa, ukat phisqhana qillqatawa. Ukatwa Cristompi chika jakaña churistu. Juchanakasana jiwataskayätanwa, ukasa, ukhamaraki jupanaka Diosana khuyapayasiñapatwa qhispiyatätanxa siwa. Diosan munasiñapatwa jumanakaxa qhispiyatäpxtaxa. Jiwasana iyawsaña layku, ukatsti janiw jumanakana luräwinakamatixan, ukatsti Diosawa jumanakaru churaptam. Waxt'äwitwa jiwasaxa qhispiyatätanxa. Qalltana paltan. Kunjamsa jiwasax ukxa amuyt'aysnaxa. Inaki jiwasaruxa qhispiyañ churistuxa. Nayat parlastan jichhaxa arunakach parlixa, arunaka parli. Jan wali jaqinakayätanwa, q'añunakayätan jiwasaxa, jan wali luririnaka. Diosasti jach'a munasiñapampi jiwasaruxa waxt'äwi churistu qhispiyañataki. Ukat jan waliyätanwa. Jakäwinakas amuyt'astan ukaxa, janiw walïktanti. Kunjam sarnaqayätanxa, jan wali jaqiyätanwa. Diosakiwa khuyapt'ayasiñapan qhispiyistuxa. Ukhamatixa, kunjam saksnaxa ukhama mä uywanakar uñtataxa. Yanapt'añaw wakisi, jupar yanapap muntanxa. Ukat khithanitana Jesucristoru, cruzan jiwañapataki. Ukhamat jiwasaxa qhispiyatäñasataki. Jiwasax qhispiyatätan. Ukhamaw arstan, qhispiyatätan jiwasaxa. Jiwasaxa jan wali lurawinakat irpsunistu. Waysunistu uka taypita jiwasarux qhispiyistu. Kunjamatchi qhispiyatätanxa. Waxt'äwip tuqiwa qhispiyatätanxa. Janiw jiwasax kuns lurktanti ukham. 9 ukanxa sarakiwa. Janirakiwa kuna luräwi tuqikisa. 8 liyt'añän, nayraqat, ukharu 9. Diosan munasiñapatwa jumanakaxa qhispiyatäptaxa. Iyawsäwi layku, ukatsti janiw jumanakana luräwinakamaxan, ukasti Diosawa jumanakaru churapxtamxa. Janirakiwa kuna luräwsa tuqisa, ukhamata jani khitisa jach'achasiñapataki, sarakiwa, verso 9 ukawjitanxa. Inaki jupax churistuxa, uka waxt'äwxa. Khitis Diosawa churistuxa. Tatitu Jesucristo munasiñapata jiwasaruxa, Tatitu Diosaxa munasiñapatwa uka sapa yuqap khithanitan jiwasaru qhispiyañatakix. Chiqpacha evangeliowa, na qhispiyatat. Janiw nayax kuns ask lurkti. Ukham q'añuyat nayax, nan utjäna uka jan wali luräwinakax. Diosax jach'a munasiñapampix naru yanapt'ituxa. Uka munasiñapatwa, Tatit Jesucristo jiwi, nayax katuqtwa, waxt'äwi, qhispiyasiña. Ukhama arunakxa qhanañchtan aka alwatanxa. Jumanaka ist'aptaxaya, evangelio arunakxa. Pastor Ansat parli, jan ukhacha Dios pachpach. Dios pachpawa parlaski arunakapaw ukham qillqata. Diosan, pastor Ansan munasiñapaxani Dios ukham pachpäkit, jan ukachasti Diosaxa parliw laqap tuqi. Maya, uka evangelio arunakaxa jiwasaru parlxayistu. Kunjamats maynixa jan juchanikaspax, nax k'aristu jan wal arsta. Arunakanx siwa. Efesios capítulo 2, 1, 2 y 3, jall ukan saskiw qhana. Uka munasiñapatwa qhispiyatätxa. Janiw nax jach'achtukti. Janiw kuna, nayax janiw kuna walinaks lurkti. Jan wali jaqikiyät, q'añuyätwa. Pero Tatituxa wal munistut jiwasaruxa. Ukataw Jesucristoxa jiwasar qhispiyistu. Nax ukaru iyawsta, qhispiyatätwa. Ina ch'usataki. Narux waxt'äwi churitu. Ukhamasti janit juchanikta, janit juch lurkta, jall ukham parlxayistu. Ukatx sectaw sistu jiwasarux. Jumanaka sectat parli ist'apxiritati, herejía. Kunas herejíax bíblicamente? Jan arrepientisisa, jan ofrendas ukati. Jan arrepientiski ukax janiwa Bibliakit. Las chiqpach sectax kunasa. Tito qillqata thaqt'asipxañäni. Nayraqatxa. Versículo 9, liyt'apxañäni. Tito, capítulo 3, verso 9. Ukampis jan munamti, jan wali jiskt'atanaka, nayra arunaka, ch'axwañanaka, ukhamaraki Moisesan leyinakapxata ch'axwañanaka, ukhamaxa inamaya jan kunataki askirakiwa. Maynitix iglesian jan wali jaljataya. Ukaruxa mä pä kuti iwxan, ukatixa jan ist'atäki ukhaxa. Ley tuqit awisaxa ch'axwapxarak jaqinakaxa, ukham sarakisa. Mayni iglesiatix jan waqaychchi jaljtayasa, ukaruxa mä pä kuti iwxt'am. Ukatix jan ist'kätam ukhaxa, anqaru jaqunukxam. Ukampixa yattawa uka jaqixa aynacht'xatapa. Juparusti pachpa juchapawa juchanchaski. May kuti pay kuti jan ist'xätama apsxam siwa. Uka jaqiruxa supayaw katxari. Apanuku maysarusi. Parlxayam siwa. Ukhamak jan ist'askchixa apanukxam siwa. Ukampix yattawa uka jaqixa aynacht'xatapa. Juparusti pachpa juchapawa juchanchaski. Jupapachaw juchanchaski siwa, arun. Jupan lup'ipampi jupax juchararätwa satapat. Nayaxa k'aristwa. Jan walurt, ukat amuyatat waljamaxay, jupa amuyatapatak juchanchasixa. Kunsa pastor, pastorakit pali sapxtawa. Ukampixa yattawa uka jaqixa aynacht'atap, juparusti pachpa juchapawa juchanchaski. Jupapachaw juchanchasiski. Juch luri uka jaqixa. Tatit Jesucristona wilaparuw jisk'achaski. Taqi juchanakasxaya q'umachxistuwa. Amuyt'aptati, yaqhipanakaxa jan yatipkiti. Secta, chiqa sectaxa, hebreo qillqatanx pachparak palabra. Jiwasa, kunas jiwasax mä juchaxa, jani jiwasaxa Jesucristor iyawsktanti. Jiwäwiparu, ni jaktäwiparu jan iyawstant, ukawa jan walikiti. Tatit Jesucristona wilapat takisi. Uka sangre janiw walikiti, animalan wilapawa, janiw q'umachkistaspati, ukham siskaspasa, jall ukhamawa. Ukaw juchaxa. Uka jan iyawsatapampiw infiernor sarani. Ukaw herejía, chiqpach herejíaxa. Jiwasax evangelio qhanañchtanxa. Na qhispiyatätwa. Efesios capítulo 2 ukan siwa. Na jiwatayätwa. Jan wali luräwinakxat, juchanakxat, q'añu, ukhamayät, jiwat jaqamayätwa. Tatitun munasiñapatxa, yuqapa khithanixa, nayaruxa q'umachxistu, jariqxistu, ukaruw nax iyawsta, ukataw nax qhispiyatätxa, Tatitun waxt'äwip tuqi. Qawqha sumax amuytaxa, 100% siwa. Nax ukham jan walinak lurkta, ukanak jichhax lurta, nayax irnaqtwa, ukhamat, ukat qhispiyät, janiw ukax chiqäkiti, ukanakax sectawa. Ofrenda, diezmo churta, nax sacrificionak lurta, uka nax qhispitätwa. Obrasata parla, janiw ukax askïkiti. Chiqpach qhispiyasiñaxa, kunasa, Tatitun waxt'äwip tuqi. Qawqhasa, jumax qhispiyasiñ katuqtati, qawqhas jumax katuqtaxa. Wali jach'awa Tatituna qhispiyasiñapaxa. Khitis iyawsaspa. Mä uñjtam ayuniri. Jach'añchiri Diosaru. Ukhamaxaya. Inasa janchinx ukhama, inas wali sumächispa. Pero iglesiar juttawa, ch'amanchtawa. Jumapach Diosarux kusisiyasktati. Diosaxa, entonces, naxant ofrendxax jichhat uksar. Janiw mä ofrenda churxät saptaw yaqhipax. Dios jumax, Jesús jumax nan layku jiwtax, nayax sirviñ munta, taqi chuymampi churañamax. Uk jupax iyawsix Tatitux. Janiw Tatitux munkiti jupan qullqimx. Muntatixa ofrendanxa ofrenda. Yaqhipax janiw qullqinïkiti, jakäwipanxa. Yaqhipanakaxa qullqiniw. Nax sirviñ munta. Yaqha, jan uñt'apkixa, ukanak ist'aspa, evangelio arunaka. Ukham muni Tatituxa chuymasanxa. Amén, hermanos. Akar jutañatakisa, uka pachparaki. Jupa uñt'istu chuymasxa. Pastor Andresax sicha, 10 en punto jutata, jan utkätaxa, castigamäw siti, ukham siti, janiw ukhamskiti. Diosax a la fuerzapinit munpach janiw ukhamäkiti. Diosan amtäwipax kunasa, Tatitun amtäwipax kunasa. Kunatsa Diosaxa ukhamaw sispacha. Janiw uka aliqak jumaxa jutañamäkiti. Waliyaw, manunit, pastor, ukham ofrenda, kunas ukham nayax manukiskta. Jani trabajonikti jichhakama. Familiaxax ukhamawa. Kunats ukax ukhamäpacha. Ukat jumax jutax iglesiarux yatiqiri. Génesis qillqata liyt'atana. Josexa jilanakapata aljantätan. Israel markatxa Egipto markaru aljantapxän. Mä esclavojama. Potifar ukan utapankänwa. Esposapaxa jupampi ikiñ munäna. Josexa janiw munkiti. Janiwa siwa. Ukat uka Potifar ukan warmipaxa. Ukat katthapiw. Junt ikiñän si. Janiw esposox akankiti sasaw säna. Mä alaq jaqikispaxa ikispänwa. Josexa Diosana chuymapänixa, janiw munkänti. Ukat warmixa wal colerasi. Ukatxa Josexa escaptawayi. Mä Egipto waynaw violañ munitu sasaw art'asïna. Colerasiwa. Uka esclavox kunjamsa esposaxarux mun lurañ. Ukataw carcelar llawinti. Josean jakawipaxa, Diosax kunatsa ukham, jumaxa, kunatsa ukhamax iyawsaspa munasmati, jumax ukham jakañ munasmati, mä esclavojam aljantirista, mä warmixa forsañ munan, ukat carcelarus kunti. Uka jakawix kunjama sumataki. Ukat juk'ampit jumanakan amparanak ayt'a. Joset juk'ampinax t'aqista sas sapxa. Jani jumanakar khitsa aljapktamti janichi. Jumax librisktawa. Televisión ch'ukiskasma, kun taqi kun luraskasma. Josex jani puedxänti. Colerata, kutxa jani maynix ikiñ puedkiti, ukham situsti, ukham luritusti sasinaw maynixa, chuy musuyasixa, carcelp mistsunxa, kuns luranix. Josen jakawipaspa kuns lurasmax. Chuymapan cuchillo taptaspax warmiru, nar q'al t'unjitu jakawix. Kunats ukhama. Pay Israel markankañ jupax munäna. Jilanakaxa. Kunjams juma aljitaspaxa. Ukham jumanaka jakapxasmat. Ukat maynixa, janiw ikiñ puedkiti. Ukhamaypana. Ukat ukham ikiñ, ukat amtasisaxa, janiw ikiñ puedkiti. Josés uka pachparaki. Josexa coperona samkapa, panaderona, jupaxa qhanañchäna. Ukatxa parlarakïnwa, rey faraonasti, ukat mä arumax samkasitayna. Ukat, ukaxa faraonaxa kun sañchi munpach uka samkax sänu. Ukat coperowa nayax juch lurtxa juma contra, carcelankat mä wayna José sat ukaw qhanañchitu sas. Phuqhasiw, khitis ukax aptanipxam, irptanipxam. Ukataw carcelat apsuyanipxam. Ukat uka samkxa wali sum jupaxa sänxa, rey faraonarux säna. Paqallq maraxa utjaniw wali achunaka. Ukat paqallq marasti t'aqhisiñarakiniwa. Taqpach uraqin manq'ax jan utjkaniti sasina. Ukat faraonax khitis ukxa wali ukxa askicht'aspax, jumaw lurasma uka, juma irptam markaru kunjams lurat ukanaka. Mä gobernador utt'ayäna. Jichhürux qawqhans liyt'atanxa. 46. Joseasti, kunapachatixa faraón reyna nayraqataparu irpapkäna ukhaxa, 30 maranïnwa. Joseasti, faraonana ukata mistsuwasaxa, taqi Egipto uraqpachwa sarän qalltäna. Uka uraqinsti, uka qallta 7 suma maranakanxa, walipuniw achüna. Joseasti uka suma maranakxa, trigxa waliwa apthapïna. Markanakaruwa imayäna, sapa markaru jaysasa. Kuna trigunakatixa uka uraqinakana apthapipkätayna ukanaka. Joseasti trigxa quta iranakiri ch'alljamwa apthapïna. Jupaxa jach'a depositonakaru imatayna uka trigxa. Wali ashkatän uka. Ukatxa 7 mar t'aqhisiñapunirakïna. Janir ukar purkasaxa, kuna, janira uka mach'a maranaka purinkipansti Josexa pani wawanïnwa, Asenata warmipampixa. Jilïrirusti Manasés sasawa sutichäna, sarakïnwa, Diosaw taqi t'aqhisitanakaxa armasïxitu, ukhamaraki familianaksa sasina. Jilïr yuqapax kun satansa? Asenat satawa. Asenat warmipampi casarse. Jilïr wawapasti Manasés sasaw sutichäna, sarakïnwa, Diosaw taqi t'aqhisxataxa armasxitu, ukhamaraki familianakaxsa. Hebreonxa, Manasenxa, akanxa yaticht'istu, kunapachat uñjatäna jilïr wawapxa, mä suti uskutayna, Manasés satäna. Manasés kun sañchi munixa, Diosawa narux armasiyitu, armasiyituwa, kunsa armasitayna. Taqi awkixan utapsa, irnaqäwinakax Diosaw armt'ayitu. Kunapachasa, jupax kunjamatsa aljatänxa, esclavo aljatänwa, kunjams trabajinxa. Wali colerata, ukhamänwa. Taqi irnaqäwixa. Ukatxa carcelankän Josex kunjams ukan irnaq. Kunas trabajpachan cárcel. Kunsa amthapisixa. Taqi kunanakti paskixa ukanakat amthapisi. Taqi kunanakxa, ukanak awkipan utapan paskatän, ukanak amthapisïna. Ukat kunas utjänxa. Wali jilanakapaw aljantatayna. Ukanak amthapisänxa. Uka Diosaw narux armt'ayit ukanakxa. Manasés sata. Kun sañch munixa? Kunsa armasitaynaxa? Kunsa armasitayna? Chuymapan wal amtasïna. Nayax trabajtu. Nayax jakañaxawa, awkixan utapan. Ukham jupaxa esclavota jakaway. Kunsa amthapixa? T'aqhisiña uka, colerasiña. Wal jupar jisk'achkapxän, ukanakaw chuymapat wal usüna. Ukat sutip uskt'ixa. Manasés uskt'a. Jumax armasismati. Utjiti jumanxa mayjast'asiña, colerasiñaxa. Jaqi uñjasax colerastawa. Imaskaktawa. Sapa kutiw amtaxa. Jumax t'ururt'astaw uka jaqi uñjasaxa. Janit jumanaka ukham lurapxirikta, amparch jumax muquchastaxa. Mujereskaya ukham luritänxa sasa. Josex uka pachparakiw amthapisi. Jilïr wawap nasixa, kun satänsa, Manasés satän. Taqi kuna armasitän, kuntix t'aqhisiyapkänxa ukanak, jumanaka armasipxasmat amtasipkaktacha, imaskaktaxaya. Josesti amt'asiwa. Jilïr wawapaxa Manasés satäna. Génesis libro uñxatsax liyt'tanwa, yatiraktanwa kunjamans manq'ata utjasipkäna. Taqi jaqinakawa manq'ata utjasipxäna. Josen jilanakapax uka pachparak Egipto mark sarapxäna. Gobernador saw aruntapxäna. José, sabían, yatitanicha jilanakaxa ukax. Jilanakap uñjasax amthapisiti. Kuna nayrax mä wakt'aw churitux, kunas ukax lawaptani, qhasaspa. Nayax wal rugasirismax, kut jumax aljantistawa. Nayaxa pä wawanitwa sasaw rugasipxäna. Jumax qhispiyistat janicha. Dios pagara sänwa. Kun sumaxa amuyt'taxa. Nayaxa muntwa Josex kunjam luranxa. Jan jumanakax llakisipxamti. Nayax armastwa kunti lurapkistaw ukxa. Naru Egiptoru irpanitux Dios pachpawa. Jumanak tuqiw naruxa ukarux puriyanipxitu. Ukatxa Tatitu qhispiyañ munan ukat. Familiax, wawanakax, allchhinaka itaqpachani. Ukat Josexa katjänwa mä lakapanxa iyawsaña chuyma. Kuns apax. Kunjams ukat lurixa. Janiw arumaxa ikiyañ munkänti. Josex amt'asxataynawa, kunats amt'aspachän. Jikxatän, kuns katjatayna. Tatitun chuymapa. Diosaxa Joserux wal munataynaxa. Walt'at jaqinaka utjäna. Joseruwa jilanakap tuqiw aljayatan. Ukatxa esclavo jumapax sarän. Jupaxa Potifar ukan esposapas sallqarakïnwa. Janit jilanakapax Egiptor aljapkaspänxa, gobernadoraspänti, familiapar qhispiyaspänti, janiw qhispiykaspänti. Josex ist'ataynawa, ukatxa uka chuyma katuqatayna. Diosax nar munituwa. Diosax naruxa munitänwa. Familiaxaru salvañ munäna, sir. Amuyt'aptati, ukhana jupaxa ist'äna, ukhana katuqäna. Kunsa armasxatanaxa, kunay jupaxa vengasiñ mun, uka cólera, ukana q'al atipxataynaxa. Jilanakxaxa, coleras ukaxa, narux aljantapxituwa, janiw jupanakakataynati. Khitis ukham lurayatanaxa, khitis uk uskpacha, Dios pachpawa ukhamxa lurayan. Mä jilax kunjamsa aljaspax sullka jilaparux. Kunjamsa aljitaspax. Diosaw uk luratayna. Amén, hermanos. Diosawa jilanakxaxa, Diosan chuymap katuqän ukat lurapxatayna. Esposapas, Potifar ukan esposapas jupan munañapakit, khitis uk lurataynaxa, Dios pachparaki permititän ukxa. Carcelar uskuntañataki. Ukham Josex jikxatatayna, Diosan chuymapa. Armasiñan. Jumanakax, ukham utjasktam jumanax coleraxa. uñisisiña. Kunas ukax utjisk'achaña, kunas utjpachaxa. Ukat jan ikiñ puedtat arumaxa. Jumanakatix chuymanakaman ukham utjchixa. Janiraw todavía jumanakax amuyt'apktati Tatitun voluntadapxa. Ukat ukhamaxaya. Isaías qillqat thaqt'asipxañäni. Capítulo 38. Ezequías rey utjänxa, Ezequías usupampi, qullawipampi. Janiw jumax jiwxätawa sasina. Reyxa Ezequiasrux, janiw jakkätat, jiwataw. Ukham siwa. Ukataw jupaxa, uka usumpi jiwaskäna. Uk ist'asaxa, kuns lurixa. Kunjam siwa. Nax reyïtwa, ukham sänti. Kunapachatix arunak ist'tana ukkhaxa. Ukat Ezequiasaxa jisk'aru tukt'atayna. Jiwaw saraksa, millaxasti, esposaxasti, wawanakaxasti. Wawanakax jisk'anakaskiw. Ukatxa jisk'aru tukt'i. Khuyapt'ayasitay sänwa. Ukatxa waxt'äwi churän Diosaxa. Ukat qullasiwa. Jiwañapänwa, qullasiwa. Ukat Tatitun waxt'äwipa jikxatäna. Ezequías. Versículo 17 liyt'apxañäni. Uñtapxam t'aqhisiñata sipansa, jichhaxa samarañaw utjitu. Jumanakarakiwa nayaruxa jakayistaxa. Aynacht'aña jach'a p'iyatsa taqi juchanakaxax perdonataw layku. Reyinwa taqi kuna utjäna. Ukata mä us apayäna. Jutitu mä t'aqhisiña. Diosax kuns churitu, mä t'aqhisiña, usuntaña. Ukat kamsisa. Diosa tuqix coleranti, na kalltanxa ukhampachan. Ukat janiw ukhamaruk tukuykiti. Jupaxa lup'ïnwa, nayatakixa mä maldicionawa. Mä jan walt'añawa nataki, ukham lup'ïn. Jupatakixa utjänwa samaraña. Ukat kunas utjataynaxa. Ukat jumaxa narux qhispiyistaw jakawixatxa. Taqi juchanakaxa nayra apaqt'awayistaxa. Mä jupaxa maldición utjän jupanxa, t'aqhisiña, aynacht'aña, ukat jikxatiwa. Tatitun chuymapxa jupaxa katuqäna. Kunas Tatitun chuymapxa. Uka reyix wali jach'ach tukirichïnxa, wali jach'ach tukirïn. Janiw Diosarux istkänti arunakxa. Ukat reyïchïnxa jupaxa. Ukataw Diosax khithäna kuna, usuña. Jiwayañapataki. Janiw ukäkänti Diosan amuyapax. Jupaxa jisk'a tukt'aspa, uk munäna. Lurasmati, ch'amama utjiti. Kunsa jiwatax luraspa. Ukatxa, uk uñ ist'asaxa, jupaxa katuqänwa. Diosana jumaruxa nan juchanakaxa q'ala apaqt'istaxa. Janiw kunas faltkit, almaxasa, ajayuxas kawkhankänsa. Na jan wali luräwinkayätwa, jan askïkayäti, sasaw jupax sïna. Qullqinïkasa, taqi kunanïkasa, kunatakis ukax wakisi, jupaxa infierno sarañapänwa jupaxa. Diosax munänwa amuyupxa. Ukhama jupaxa jisk'aru tukt'äna, jachänwa. Qunqurit kayuniw achikt'äna Diosaru. Dios qhispiyt'itaya, yanapt'itaya sasa. Ukatxa jupax jikxatänwa. Jumaxa kunatsa juchanakaxa narux apaqistawa sänwa. Nax juchararayätwa, q'añuyätwa. Jumaxa janiw nax iyawskayäti. Kunatsa ukham jach'ach tukpachänxa, jach'ar aptasiripachätxa. Janiw nayanxa Diosax trabajañ puedkänti siwa. Janir jiwkasaxa Tatit nayraqatanxa jisk'aru tukt'äna. Uka Tatitun arup ist'asa, jupax jikxatiwa Diosana chuymapa. Kunsis taqi juchanakaxaxa, jumax atimaruq'ipxartaxa si. Jesús munänwa waxt'äwi qhispiyasiña churanxa. Josex ukapachparaki. Josean utjan chuymapanxa colerasiña. Kunapachatï jikxatixa, Tatituna voluntadap churan. Qhispiyañ munän jakawiparusa. Taqi mayniru. Ukat jupax jilana, Diosawa naru qhispiytu. Potifaran warmiparusa, Diosaw jupaxa guiaskitäna. Taqi amuyt'asax. Amén, hermanos. Kunjamas jilïr Manasés satawa, jani awisax amtañ puedxti. Amén. Taqi kun armt'asitäna. Jilanaka purin ukaxa. Nayax armasxtwa, ukham sänti. Chuymapanx armt'asxänwa. Kunapachatï jilanakapax purinïnxa, ukat manq'as churäna. Wawanakapampacha nayax imxatäxa, jan jumanakax llakisipxamti sänwa. Payir wawpaw 52 ukhanxa. Kunats kamsatänsi, ukxarusti wawaparu Efraín sarakïnwa sutichäna. Sarakiwa, Diosawa nayaruxa wawanaka apayanitu. T'aqhiskta uka markana sasa. Ukatxa qhispiyasiñ katuqixa amuyt'xiwa, ukat jutix iglesiarux. Nayraqataxa wawa purini jilïrixa Manasés satänwa. Niw Efrainäkänti jilïrixa. Jan ukachasti Manasés jupan. Manasés satänwa. Ukat qhispiyasiñ katuqasasti Diosax irnaqarakiwa. Jiwasan chuymasa jisk'ar tukt'añapatak. Kunapachat jikxatap ukaxa, jakäwinakasanxa, ukatxa Manasés ukhamäxarakiwa. Diosan chuymapa. Kunasa janira Diosax chuymapar phuqhat kunasa, cólera. Jan walinaka, p'iqina, uka maldicionanaka. Ukax phuqhanti, ukat Diosarux jikxat ukax, ukaxa q'al pichhuwayixa, ukat munasiñ uskuntawayixa. Ukat wali suma achunaka utjtatxi. Amén, hermanos. Akakamawa parlt'awaytan arunakxa. Nayraqatx urapxañäni. Dios Awkixa Colombia markanxa yanapt'apxistaxa, pastoraru, qhispiyasiñ tuqita. Nanakaxa katuqaptwa. Inas janix lup'ipkchiyätxa, qhispiyasiñatxa. Nanakax wali suma bendecitaptwa. Nanakax janisay inas yäqapkstxa. Diosaw mä yuqap khithanitana. Aka uraqinkasa Jesucristowa jaqinakan jisk'achataw jikxatasïna, t'aqhisiyata, aynacht'ata. Tatit Jesusasti taqi kun katuqawayi, jan walinaksay katuqawaykchi jaqinakanxa. Janiw kutt'aykänti pachpat pachpa, jan ukachasti katuqakïnwa. Ukatawa cruzakamaw puriwayi, mä t'aqhisisa waj purïna. Ukatxa qhispiyawayistu jiwasanakaru, jiwäwipampi, ukarukiw iyawsapta. Qhispiyatäptwa, ukham qillqatansi, qhispiyatäpt nanakax, waxt'äwim tuqi. Inas kun juk'ampi Tatitun waxt'äwipa ukax. Mä suma obra, kunapachatixa uka obraxa, janiw ukat juk'ampix utjkiti. Yaqhipanakax inas jisk'achapchi. Tatitun waxt'äwipaxa utjiwa. Awisax maysaru saranuktan. Ovejanakjamaw maysar saranuktan. Tatituw luraway jiwasar qhispiyañataki. Jiwasax iyawsañäni Tatituru. Aka alwatanxa Dios pagarapxsma uka suma arunakamatxa, uka qhispiyasiñat nanakar churapxitu. Dios pagarapxsma, urapxaraktu Jesucriston sutipxaru. Amén.